Ia jakstemko patachi anga nang·ko angni jik ine ra·a. Kristo nogipaba ia kattarangko ja·rikpachina. Ia jakstemko patachi anga nang·ko angni se ine ra·a. Jakstemko patatenggimin an·ching jinmaba jakpa dokatode namgenmo. Ko dakchina gita dingtangmancha na·simangko mol·molna gita namnikenga. Kristo ka·sara jonggipa Chakman D. Marak, ia rongtala bia ka·anini chola nang·ko okamaha ine bebe ra·an baksa, na·a nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko ia saldipet Isolni on·gimin niamchi bia ka·atako man·gimin nang·ni jikgipa ine na·a uko nang·ni gisik ka·tong gimikchi see ra·engama? Mande pilak duk suk baksa a·gilsako janggi tanga, uandaken na·simangni mikkang janggi tangani salrango katchaa ka·sokani ba duk mitchini salrang, man·e cha·ani ba kangal cha·asiani salrang, uandaken nambata ba namjabata salrang sokbagenoba, da·alo nang·ko okamgipa tanggipa Isolni gimin, na·a ia me·chikkon pangnaba watgalgija, indiba unasan ka·sae uko agdingmittangna, Isolni ka·sakachi nang·na on·gimin salrang ia a·gilsako dongenga dipet, aro siachi na·simangko ekrikatjaskal, na·a pangnaba darang gipinna gisik on·gija, indiba unasan ka·sae uko nirok simsakgenma? Mitela, jerangkon na·a ku·rachake ra·engachim, iarangko anga Isolni mikkango an·tangko on·kangan baksa ku·rachake ra·enga, ine mande gisik ra·china, aro nang·ni ku·rachakgiminrangko chu·sokatchina gita anga nang·ko tanggipa Isolni bimungo mol·mola. Apsan dake, Kristo ka·sara nogipa Julika D. Sangma, ia rongtala bia ka·anini chola nang·koba okamaha ine bebe ra·an baksa, na·a nang·ni jakrachi rim·enggipa me·asako Isolni nang·na patigimin se ine nang·ni gisik ka·tong gimikchi ku·rachake da·o na·a uko an·tangna see ra·engama? Mande pilak duk suk baksa a·gilsako janggi tanga, uandaken na·simangni mikkang janggi tangani salrango katchaa ka·sokani ba duk mitchini salrang, uandaken nambata ba namjabata salrang, uandaken ian dakgipa obostarang sokbagenoba, da·alo nang·ko okamgipa tanggipa Isolni gimin, na·a ia me·asakon pangnaba watgalgija, indiba unasan ka·sae uko agdingmittangna nanga. Isolni ka·sakachi nang·na on·gimin salrang ia a·gilsako donge dipet, aro siachi na·simangko ekrikatjaskal, pangnaba darang gipinna gisik on·gija, indiba unasan ka·sae na·a uko simsakgenma? Mitela, jerangkon na·aba da·alo Isolni mikkango chata ra·engachim, nang·ni ku·rako nogipani gisepo ka·sagrikani, uandaken Isolni mikkango aro pilak manderangni nikao gamchatchina, iarangko birichu gri ong·e tariaha. Ia Kristo jong aro noni Gitelo saksara sakgipinna on·kangani ua ong·china. Ia jakstemrangko patna skang an·ching Isolo bi·e